Але ж малойцы нашы продкі такое свята прыдумалі. Святкаваць самыя кароткія ночы смела, відовішчна, дрэўна, прыгожа. І цяпер можам легальна швэндацца па Еўропе і свеце, па гарадах і весях, у вянках з лугавых кветак, скакаць праз вогнішча, казытаць сабе полымем не толькі пяткі, а і нервы, пускаць вянкі парацца і варажыць, спяваць усю ноч і гучна радавацца, якое файнае Купалле мы маем. А у вас як, святкуеце, дзе б не былі, праўда ж? Купаленька.